So, hello ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa video-na da·o batai changsatai. Na·song niangaibo video-ko joljol chinga da·ode Garobada iange ne, Garobada iange angni bike-ni spokko tarina dikemna. Agre video ru·ade ong·jamo kan·dikbegipa video-ko chakchike niangpachina na·songko anga mol·molenga. Dikemna aro mana gitalgipa ong·genchimode video-ko like, share, subscribe ka·e donana gualnabe. Dikemna video-ko joljol niangaibo. Dikemna chinga sokbajok Garobada, dakpile Garobada ba churana bata salakan dikemna na·song jotken ian anga bike spok tarienga, bike spok pok. Ia chinga Garobada ia chin dikemna napakpilenga na·songnaba ia dolong da·o rikgipako gital mesokatna am·enga na·song joljol video-ko niangaibo dikemna na·songna mesokatgen. Chu·gimikde matchotkuja dolong. Iba chinga da·o maldonge ina am·enga. Iara. Malan kichik kichik daklade matchotkuja nigimin. Na·song iba nina gita man·gen. Garobada soksrangja. Mukdangra area-o. Mukdangra ga·akaijok. Wah. Tip top.